Tin espasio pa nos mehorá nos relashon ku Hulanda, tin espasio pa nos hasi mihó uso di IPKO ora ku nos ta papia ku e parlamentonan di Reino, ta parlamentonan, delegashonnan di e parlamento di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, tin hopi espasio pa nos mehorá. I ora nos a para keto riba esaki i wak kiko a pasa e último IPKO, mi mester bisa na promé lugá mi ta sumamente orguyoso di frakshon di avp. Nos a bai prepará, nos a duna un kontribushon hopi al kaso, hopi inhoudelijk riba e diferente diskushonnan ku tabata tin riba lokual ta democratisch deficit, riba lokual ta rasismo, kolonialismo, riba lokual ta e posishon di nos studiantenan na Hulanda. Ke men tabata tin vários tópiko di interes pa Aruba, pa nos studiantenan, pa nos hendenan. Anto a la bes lokual nos a wak ta manera un staatsraad pa Kòrsou ku ta señor Paul Comenencia ta vosiferá e idea ku nos den Karibe nos por saka hopi mas for di e kombersashonnan i hopi mas for di e diálogo ku Hulanda si nos a manda hende prepará, si nos a manda hende ku e kapasidat i si nos lamentablemente manera el a bisa si nos no ta hasi friends and family. Esaki ta palabranan di señor Paul Comenencia i nan ta hopi al kaso. Na final di dia lokual ta bisa nos ta ku Aruba na e momento aki ta den krisisnan. Aruba na e momento aki, e siudadano den e momento aki ta pasa den nesesidatnan, den momentonan difísil. Pero juist den momentonan difísil tin espasio pa aspirá pa mas, tin espasio pa deseá mas, tin espasio pa nos lucha, pa nos elevá no solamente nos bida, pero e bida di henter nos komunidat.